Gas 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 lagi. Berang Bang David nih orangnya nih, Bang David. Bang David, oke gas. Oke. Bang David, Bang David. Kenapa tak pulang-pulang? Oke, kita mau belok, guys. Oh, anjay, banyak banget yang pakai skuter. Skuteran. Ini adalah taman hijau ya di Simpang 5 Gumul, taman hijau. Asik banget loh buat nyoret sunlightnya, sunlight. Sunsetnya itu loh yang sangat mengasyikkan ya kan. Aduh, buat kalian-kalian semua yang warga Kediri ya, nyanset di sini sabi banget loh. Cuma sayangnya satu, kalau di sini itu rame banget sama kendaraan gitu loh ya guys. Ah lah, bener kah? Oh bener, lama banget loh nggak lewat sini, jadi agak lupa gitu loh guys. Sebenarnya pas lagi nyampe di Gumul tadi loh, di Alfa, mau bikin konten tes ride, anjay, ngetes motornya Bang David. Ini dia kondisi terkini dari Simpang 5 Gumul ya. Ramai banget anak-anak muda, keluarga yang lagi hiburan, nyari hiburan, liburan. Soalnya gimana ya, emang gratis sih, cuma bayar parkir aja loh. Kediri dolanan ya guys. Itu dia Bang David. Ntar kalau udah ada channelnya, kita ajakin konten lagi. Beat 1000 cc. Beat 1000 cc. Nyeplos aja nih mulut, sebit 1000 cc. Oke, kita udah sampai. Lurus. Aku lurus. Ya oke. Semoga kalian menikmati perjalanan sore hari di Simpang 5 Gumul sampai ke rumah ya guys. Anjir, beat kok beat Vario, aduh, Vario proper ini juga. Aduh, menang-menang pakai visor clear. Tutup visor PS tak enak kali ya kan, enak sekali. Lagi misalnya pakai iridium loh, jadi agak gak kelihatan kalau malam hari gitu. Wah, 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 wah. Akhirnya si Bluci keluar rumah untuk ngonten, tapi ada perbedaannya ya. Ini pas velgnya udah di remover ya. Kalau beli remover 2 botol 60.000 ya kan, merek VIP, habis depan belakang asik. Depan belakang habis 2 botol 60.000 ya kan. Terus belum haki clear, jadi masih kelihatan apa adanya. Bisa gak sih
bikin karatan kalau nggak di clear atau di finishing furnace. Mungkin kalian yang tahu boleh komen ya, apakah akan nantinya berkarat atau enggak. Komen di bawah ya guys. Anjay, ini baby RR nih belakang nih. Sayangnya pas lampu merah dong. Baby RR, ya Allah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kayaknya sombong banget ya, mau haki tosin gitu loh. Nah, teman tambah teman. Moga aja bisa. Yang belakang nih Sabi nih. Daripada cari musuh ya kan, enak cari temen bro. Nggak ada habisnya kalau cari musuh. Anjay. Ya Allah, motor idaman. Semoga bisa kebeli lewat jalur langit ya. Kita masih punya di sepertiga malam. Ya Allah, ganteng banget loh. 2,5-nya Honda. Kita mau pisahan kayaknya sama Bang David. Bang David kayaknya mau ke arah utara atau belok kanan. Di depan kan ada lampu merah gitu guys. Ya kita lihat aja Bang David tuh kemana. Muter-muter ke Diri kah? Atau langsung pulang kah? Wow, ternyata Bang David ikut ke kiri mungkin. Oh, ikut ke kiri guys Bang David. Miring-miring dulu. Aduh. Ada aja si Aki ini. Ayo Sibi, keluarkan kekuatan penuhmu. Kita harus gas. Bang David kok nggak kelihatan. Oh, di situ dia. Aduh. Maklum ya, Beat 1000 cc ngejar 150 cc kejauhan anjir. Canda bang, canda gitu loh. Semoga ini motor CB 2,5-nya Honda ini berhenti di depan nih. Gue mau tosin ya. Oke, kita dapatkan momennya di sini. Berhenti dong. Ke depan dia anjir. Mas, masuk YouTube mas. Bang David masuk YouTube loh. Mau kemana sih ini Bang David? Bang David, oi Bang David. Kamu mau belok kemana ya kan? Aduh. Sebenarnya Hakim mau tosin tuh CBR 250 RR ya. Tapi kayaknya belum bisa dah. Wah anjir, pas lampu merah dong. Kita coba bercandanya. Mas, masuk YouTube mas. Masuk YouTube. Halo mas. Yuk gas. Anjir ya Allah, 2,5 loh.
Ganteng doang, belnya kecil. Aduh, parah loh. Yuk guys, kita dapat teman ya. R125. Bukan, ini R6 versi skin basic ya. Ada R150, R15, AK R15. Aduh, sangat kocak sekali ya hari ini. Kita harus say hi kepada semua orang masyarakat di bumi ini, yang kelihatan atau yang gak kelihatan guys. Aduh. Hello everybody. Aduh, auto dilihatin dong sama orang-orang. Gak apa-apa, kita harus gegaskan, tetap santuy ya kan. Coba ada naik modnya. Aduh, lebih sabi nih, sabi banget nih kalau ada naik modnya. Anjir mabar, anjir mabar. Aduh, kita lewat mana lagi ini teman-teman? Kalau lewat ambil kiri, ambil kanan nanti jauh, terus lurus gelap. Sialan lah, kita harus ambil kanan demi sebuah konten loh. Akhirnya kita bikin konten lagi. Aduh, bagi teman-teman yang belum join, yang belum subscribe tapi sudah menonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe dan bunyikan loncengnya. Anjay, klik tombol lonceng, jangan lupa ya. Kita belok langsung gimana ya guys? Nampaknya ada CCTV-nya loh. Kita takut ada CCTV terus kita terpenjara. Anjay mabar, terpenjara. Enggak, cuman paling denda. Denda kalau dikali beberapa kali ya juga banyak dong. Bener dong, beneng dor. Yuk kita gaskan lagi. Terima kasih. Cie. Ternyata depannya cewek juga, anjir, gak jadilah. Bahaya. Cie yang bawa beban tapi bukan beban keluarga. Mantap, semangat, lanjutkan Pak. CB 150R CBR 150RR CBR 150R. Pakai knalpot apaan tuh? Kok enak banget suaranya anjir. Nggak ngeblar banget. Terus helmnya TTC, pakai visor. Aduh, anjir gila. Kejar. Ya Allah, mantar indah menhaki. Aduh gila. ZX 25R ya Allah. Aduh, merinding loh, merinding, sumpah Haki merinding loh. Sumpah Haki merinding banget loh di apa tuh waktu di salib, bos, suaranya gila banget. Nyaring, melengking, dan renyah seperti kerupuk. Helmnya juga kerupuk. Jalannya mantep banget, jeduk-jeduk.
dipakein lagu DJ Sabi nih. Enggak, canda-canda. Oke, sekian dulu video kali ini ya teman-teman. Sebelumnya Ki mau mengucapkan terima kasih yang udah mengklik, yang udah join, yang udah subscribe, yang udah like, yang udah komen, yang udah nonton, yang udah subscribe, yang udah bunyikan lonceng juga ya. Sampai jumpa di video selanjutnya.